kamargiang upacara plebon ring tanggal 29 April ring Soma Pon Paang. Sapunika pamargi dumun, salanturné pacang marginé kalanturang antuk ngrorasin tur mamelud. Ratu Ida Dané titiang, para pamidara sami, titiang ngaturang suksmaning manah pisan ring Ratu Ida Dané sami sampun prasida rauh, sampun prasida nyarengin acin titiang, pamargin titiang, tur sahananing kakirangan titiang antuk nyanggra, antuk kawéntenan, taler sampun nunas daging kawéntenan semeton sareng sami. Nénten prasida rasananga titiang keluarga iriki ngwales ledang semeton sareng sami sané sampun prasida rauh. Dumadak Ida Sang Hyang Widi Wasa sih ledang Ida mangda titiang sareng semeton sareng sami prasida ngamarginin upakara puniki becik tur sareng sami prasida kénak labda karya sida sidaning don. Ratu Ida Dané titiang sareng sami, nénten akéh titiang prasida matur. Mawali titiang nunas pangampura ritatkala ring pamargin titiang menawi antuk nyanggra, antuk kawéntenan genah sapuniki, janten sampun akéh kakirangané, titiang gumanti nunas pangampura kang banget pisan. Ratu Ida Dané titiang sareng sami, mangkin titiang nunas nglanturang ledang semeton sareng sami, para pamidara utawi pelayat, prasida antuka adin titiang semeton titiang iriki keluarga ngaturin semeton titiang inggih hamatra. Mangkin duaning sampun prasida mapaletan aci pamargi upakara duéné, raris sareng-sareng ngélingin linggih semeton sareng sami katurang prasmanan puniki. Napi ja sawéntena wantah kadué, kirang langkung titiang gumanti nunas pangampura. Inggih wantah amunika atur titiang, malih apisan titiang keluarga nunas pangampura banget. Sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Inggih, raris.